بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors تحت طلب بعض المشاركين ولا المشتركات. Alors c'est pour la visite au musée des animaux. Donc هنا ان شاء الله انا كنت دايرته ديجا، ولكن غادي نعاودوا لو بروغرام، يعني البرنامج تاع الزيارة لمتحف الحيوانات. alors قبل ما نبدا دونك هنايا عندي هنا دائما باش نكتب ان بروغرام، الحاجه الاولى اللي نبدا بها نكتب العنوان تاع الموزي اللي باغي نروح له. باغ اكزومبل او موزي دي بوزار، او موزي دي زانيمو، باغ اكزومبل او موزي دو مجاهد، ولا او موزي دو enfin موزي سيرتا دو كونستانتين، ولا او موزي باغ اكزومبل دو لوفر ا باري اكسيتيرا. الوغ حنا عندنا بزاف المتاحف وكاين متاحف مام عالميه. الوغ الحاجه الاولى اللي نبدو بها هي نكتب لو تيتر تاع المتحف، بروغرام البرنامج. الحاجه الثانيه هي لا دات، يعني التاريخ، ديمونش 24 جانفي 2021. لا دات تكون فيما سبق، ما نجمش ندير لا دات تاع اليوم وانا نقول بلي رحت زرت المتحف وانا مجمع في القسم، دونك سي فو. نديرو اون دات في الباسي، يعني فاتت. الوغ لاريفي، الوصول à 9h en bus. alors قبل ما نبدا كاع عندي وسائل النقل. كي نهضر على وسائل النقل، وسائل النقل عندي لي مويان دو ترونسبور. alors les moyens de transport عندي نوعان، عندي المفتوحة ouvert et fermé مغلقة. alors بالنسبة للمويان دو ترونسبور المغلقة comme la voiture par exemple, le bus, le taxi, le tramway par exemple, voilà, le tramway. alors on dit par exemple l'avion, voilà, on dit l'avion, le train. donc كاع وسائل النقل المغلقة، le bateau etc. هادو نقولوا en voiture etc. alors نديرو معاهم la préposition en voiture, en bus, en taxi, en tramway, en avion, en train. voilà كاع وسائل النقل المغلقة نقولوا en. نروح لوسائل النقل هذه fermé، les moyens de transport fermés. voilà. alors نروحوا les moyens de transport ouverts. alors المفتوحة، parce qu'on نقولوا un moyen ماشي une moyen، un moyen c'est un nom masculin donc ouvert مفتوحة. alors الحاجة الأولى هي à pied، donc à pied نقولوا à pied. voilà. à vélo، à moto. alors avec un A فوقها un accent grave parce que l'accent grave يولي le verbe avoir. à pied، à vélo، à moto. donc هادو وسائل النقل المفتوحة. alors كي يكون عندي وسيلة نقل مفتوحة نديرو A، كي تكون عندي وسيلة نقل مغلقة نديرو اون. وحنا نسحقوا لي مويان دو ترونسبور في لو بروغرام دو فيزيت. الوغ قلنا لا بروميير دو شوز نكتب العنوان تاع لو موزي اللي غادي نروح له، سوا دي بوزار، دي زانيمو، مجاهد، سيرتا دو كونستانتين، كوم فو فولي. دونك هنا vous êtes libre، دي مارتير، شهداء اكسيتيرا. الوغ الحاجة الثانية لا دات، ديمونش 24 جانفي 2021. arrivé نكتبوا الوصول على الساعة، هنا نسحق الساعة ونسحق لو موين دو ترونسبور. à 9h en bus. alors 10h visiter le musée pour voir les animaux. donc هنا نهضروا على le musée des animaux. هنا نعرف. alors هنا نكتب au musée des animaux. donc نخير العنوان au musée des animaux. alors du désert, alors pour visiter, pour voir les animaux du désert. alors هنا كتبت بين قوسين donc هنا vous êtes libre. par exemple la gazelle, le fennec, donc هادو les animaux du désert. à 10h30 après une demi-heure عندي بوز كافي، يعني عندي هذيك النصف ساعه اللي نريح فيها. دونك هنا كيما نقولوا حنايا pour les enfants، هنايا pour les élèves عندهم une demi-heure تاع pour casser la croûte، نقولوا casse croûte. voilà. alors à 11h كما نقولوا اللوم جاب لغه عربيه، à 11h visiter les animaux de la forêt. alors هنا شفنا les animaux du désert، من بعد les animaux de la forêt d'être comme l'éléphant، le lion et le zèbre. donc هنا puisque في البروجي قرينا على les animaux donc نعرفوا les animaux du désert ou les animaux par exemple de la forêt، les animaux aquatiques etc. alors
Une demi-heure après, 11h30 ou 11h30, voir les animaux aquatiques. الحيوانات اللي يعيشوا في الماء. دونك هنا aquatique soit l'eau salée soit l'eau douce يعني في الماء المالح أو الماء الحلو أو العذب. Donc c'est la même chose. عندنا la tortue par exemple, la baleine, etc. Bien sûr عندنا تاني les poissons. À midi أو à midi الثانية عشر زوالا à midi déjeuner au jardin. Alors هنا هذه au jardin هنا نسحقوا le CCL déjeuner au jardin يعني نتغداو في الحديقة في donc ça c'est le CCL. 14h séance peinture d'un animal préféré du musée. Donc كي شفنا هنا في الموزي شفنا les animaux. Alors on va dessiner l'animal préféré يعني الحيوان المفضل à l'atelier في الورشة. L'atelier c'est الورشة. Voilà. À l'atelier. Alors, à 15h, rencontre avec un peintre algérien. هذه تنجموا ديروها هي الأولى وبعد ديروا séance تاع la peinture. Rencontre. هنايا rencontre ça veut نتلاقى avec un peintre algérien. تلاقينا مع رسام جزائري. À 16h, retour à la maison. الرابعة زوالا العودة إلى البيت. Donc هذا بروغرام. هنا تقدروا تبدلوا les horaires الأوقات وتقدروا تبدلوا الموزي اللي زرناه. Voilà. Alors هنا عندي هنا ثاني un programme واجد. Voilà. Alors, programme d'une visite du musée des animaux. Samedi le 4 janvier. Arrivée à 9h en bus. Donc, l'arrivée des le moyen de transport. 9h30. Visite de la salle des animaux du désert. Alors, une salle ou là le coin ou là le couloir des animaux du désert. On la salle, al-qa'a ou là le coin, az-zawiya. Alors, des animaux du désert. 10h, visite de la salle des animaux de la forêt. Donc, je fais du désert, pardon, bas de la forêt. À 11h, visite de la salle des squelettes d'animaux. Alors, préhistorique. Donc, préhistorique, يعني حيوانات اللي كانت يعني قديمة يعني حيوانات عندها يعني مدة طويلة. Donc, السكيلت نتاعهم تكون باغ اكزومبل 50 سنه 80 سنه 100 سنه. دونك هنايا دي سكيلت دانيمو بريهيستوريك دونك قبل التاريخ يعني بريهيستوريك يعني كانت قديمه. اميدي اميدي توجور اميدي يعني ثانية عشر زوالا نقولوا اميدي ما نقولوش ا 12h نقولوا اميدي déjeuner au jardin du musée. alors هنا دائما déjeuner نقولوا le CCL وين كلينا au jardin du musée يعني في حديقة المتحف. 13h séance de dessin dans l'atelier du musée. donc الواحدة زوالا يعني la séance يعني حصة تاع لو ديسان حصة الرسم في ورشة l'atelier في ورشة المتحف. alors à 14h retour à la maison. donc هنا vous êtes libre في يعني في la production écrite. هنا عندي تاع les beaux-arts. alors programme d'une visite d'une visite du musée d'art ou bien les beaux-arts. L'art ou le fan, voilà. Alors samedi 4 janvier, arrivée à 9h en bus. 9h30, visite de l'atelier des peintures pour voir les tableaux. Alors quand je vois la peinture, toujours les tableaux. Peinture عندها علاقة مع les tableaux, يعني الرسم. À 10h, visite de la galerie des sculptures. Alors les sculptures هما المنحوتات. alors هنا نشوفوا شفنا يعني le couloir ou le coin ou la galerie des sculptures. Pour voir quoi? Pour voir les statues. À 11h, rencontre d'un peintre ou sculpteur. يعني un peintre رسام ou sculpteur نحات algérien. يعني على 11 تلاقينا rencontre التقينا بun peintre يعني رسام et un sculpteur نحات algérien جزائريون. À midi, retour à la maison. هنا 12 كان le retour à la maison. donc هنا ما كانش déjeuner. donc retour à la maison à midi. voilà. donc عندكم هذا البروغرام. عندكم هذا البروغرام plus هذا البروغرام اللي كاين في لو ليفر بيان سور. هنا داير لي ان بروغرام samedi matin. donc هنا ما درناش لا دات قالوا لنا samedi matin. هنا نجم نبدلها ندير اون دات نكتب العنوان هو الاول visite au musée des animaux. Arrivé à 10h30 en bus, le moyen de transport. À 11h, visite de la collection des animaux du Sud.
Alors, on a vu les animaux du sud, on a le dromadaire et la gazelle. À midi, déjeuner au jardin du musée. Donc, on a 12 كان الفطور في le jardin, يعني في حديقة المتحف. L'après-midi, يعني à 13h ou à 14h. Donc, à 14h, visite de la collection des animaux de la forêt. Alors, on a vu la collection, يعني t'as les animaux de la forêt, on dit l'éléphant, le lion et le zèbre. À 16h, séance peinture d'un animal préféré du musée à l'atelier. هنا على الربعة زوالا كانت يعني حصة تاع رسم الحيوان المفضل اللي شفناه في الموزي. لو سوار à 20h retour à la maison, donc الرجوع إلى البيت. فوالا دونك هذا بروغرام تاع لي زانيمو. سينون عندي هنايا تاني ان بروغرام فوالا لا باج 44 تاني هذا سي ان بروغرام. هنا نعملو غير لي فيد بهاد لي مو. دونك هذا كنت درته ديجا. دونك سامدي هنايا نكتبو 2 ديسمبر arrivé à 10h en bus. À 10h30, visite de l'atelier des... Alors, quand je vois les beaux tableaux, des peintres pour voir les beaux tableaux. 11h, visite de la galerie des statues. C'est l'étage des... Alors, les statues, les sculpteurs, le accompagne les élèves dans la visite. C'est le guide. Le guide, qui chauffe le guide, j'ai mal le verbe accompagner. Yani, يرافق. Le guide accompagne les élèves dans la visite. À 11h30, rencontre avec un peintre algérien. Yani, تلاقينا مع un peintre algérien. 13h, donc, الواحدة زوالا شنديرو retour à la maison, الرجوع إلى البيت. Voilà. Alors, إن شاء الله نكون لبيت الطلب. ان شاء الله يكون مفهوم. دونك فوالا دونك هذه هي دائما في لا برودكسيون ايكريت. دونك نعطيكم يعني شنديرو في لا برودكسيون. هذا سي ان موديل. الوغ الحاجه الاولى اللي نديرو بها لو تيتر العنوان يكون على ان موزي راكم باغينه دي زانيمو دي بوزار اكسيتيرا. ومن بعد نكتب في لو بروغرام نكتب لا دات التاريخ. دونك لا دات نتوما تكتبوها. Alors, نجي لتحت نكتب arrivé à ونكتب الساعة. دونك l'heure نتوما تكتبوا l'heure. دونك هنا كل واحد واش يكتب. تكتب هنايا le moyen de transport. alors هنا نكتبوا le moyen de transport نتوما تكتبوه. alors من بعد نكتب تاني l'heure heure. alors هنا تكتبوا heure. par exemple هنا وصلت à 9h هنا à 10h شبه ندير. alors visite par exemple le musée pour voir. alors نتوما على حسب الموزي pour voir par exemple إلا كان تاع لي بوزار نقولوا لي تابلو ولا كان تاع الحيوانات نقولوا لي زانيمو ولا كان تاع المجاهد نقولوا باغ اكزومبل لي زارم الاسلحه اكسيتيرا. الوغ ثاني نكتب اور. دونك هنايا شفنا. دونك اور هنايا باغ اكزومبل هنا لو غيد accompagne. هنا نديرو لو فيرب accompagner. دائما مع لو غيد يجي لو فيرب accompagner. on accompagne les élèves par exemple pour voir. هنا مش عارف ولا accompagne les élèves pour voir par exemple شكون بعد تشوفوا pour voir par exemple le coin par exemple تاع le coin des tableaux ولا le coin des armes ولا le coin تاع لي زابي اكسيتيرا. دونك نتوما على حسب واش ولا اكومباني ولا نقولوا لو غيد اكومباني لي زيليف دون لا فيزيت ولا بور دون لا فيزيت في الزياره. هذا مكان. الوغ موراها نديرو باغ اكزومبل نديرو لور تاني اور. نديرو ديجوني. هنا كي نقولوا ديجوني نديرو سي سي ال يعني وين كلينا باغ اكزومبل او جاردان ولا par exemple à la terrasse au jardin etc. alors نعاودو نديرو heure نديرو rencontre. alors هنا كي نشوفو rencontre هنا نشوفو avec une personne bien sûr avec une personne يعني دائما الملاقات تكون مع انسان سواء يكون un peintre
ولا un sculpteur. Un sculpteur, voilà. يكون رسام ولا يكون نحات ولا un clown ولا je sais pas. alors هنا شفنا من بعد نديرو تاني heure. نديرو par exemple retour à la maison. دونك هذا هو يكون لو موديل جينيرالمون. الوغ الحاجه الاولى اللي نبداو بها هي لو تيتر، من بعد نكتبوا لا دات، من بعد نكتب لاريفي الوصول ا، نكتب الساعه قيساش اون ولا ا، اون ولا ا على حسب لو موين دو ترونسبور، en voiture, en taxi ou là en bus ou là à vélo ou là à moto ou là à pied. alors heure pour visiter le musée. alors visite le musée pour voir les tableaux lesquels t'as les beaux-arts ou même المجاهد فيه les tableaux. les animaux lesquels t'as les animaux. عندي les armes المجاهد ولا des martyrs يعني الشهداء les martyrs. نديرو تاني الساعة لو guide accompagne. le verbe accompagner يجي مع لو guide. الجيد يعني يرافق accompagne les élèves pour voir le coin des tableaux, ou là, le coin t'as les armes, ou là, le coin des habits, ou là, le coin des t'as l'uniforme, يعني الملابس تاع المجاهدين uniforme etc. عندي l'heure déjeuner نسحق le CCL وين كلينا ou déjeuner au jardin par exemple au restaurant etc. alors heure rencontre avec une personne. alors le rencontre التقاء يكون مع une personne célèbre ou là une personne connue معروفة. donc un peintre ou là un sculpteur ou là un chanteur ou là un مجاهد par exemple. إذا كنا في المتحف المجاهدين on peut voir un مجاهد ou la rencontrer avec un مجاهد. voilà. heure retour à la maison. alors هنا نديرو الساعة اللي غادي تولوا فيها في الدار. donc هنا الرجوع إلى البيت. alors le rencontre toujours يكون avec une personne célèbre ou une personne connue يعني شخصية معروفة أو مشهورة. donc سواء يكون un مجاهد يعني مجاهد ولا يكون un peintre رسام ولا un sculpteur نحات. alors هنا هذا هو généralement يكون كيما هكا le programme d'une visite. soit هنا نبدلو soit une visite par exemple على حسب au musée des animaux des beaux-arts المجاهد des martyrs je sais pas. donc نتوما على حسب واش تبغوا ديروا la visite. alors نقول لكم merci pour les j'aime, merci pour les commentaires. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم et au revoir.